shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw simsa ai, shim lu mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni November shata 30 ya laban shani re, Jinghpaw shata Kinla ta 11 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan, simsa lam hpe gaw gap ga lamang hte, wenyi n-gun mungga kadun online tara mungga, hpang shadum e yung e shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, shawng nnan e Mama Sylvia Lahpai Seng Tawng, Wa Jau Joseph Ntup Brang Awng, shana ya na simsa lam hpe gaw gap ga lamang hpe hkap madat la nga ga. Hpunau ni, nawku hpung a shawa hte seng ai tara hte e makam masham lam ngu ai hpe jawm madat la yu ga. Shawa hte seng ai mung masa hte seng ai magam ni hta shang lawm ai masha marai shagu gaw Hkristan ni n rai ma ai. Rai timung, shawa hta n shang lawm ai wa gaw, shi hkum hpe shi Hkristan ngu n tsun lu ai. Lachyum gaw, Hkristan masha shagu gaw shawa hte seng ai magam hta shang lawm ra ai, ngu mayu ai re. Kabu gara ai shiga gaw, tsawra na matu, tara rap ra na matu, shanglawt na matu, simsa na matu, n-gun dat shang lawm na matu, tsun shadum nga ai. Karai Kasang a mungdan du sa ai hpe Yesu n dau shana ai shaloi, Yesu gaw masha langai hpang langai hti hkum hku nna shamai ya nna, hkye hkrang la ai lam galaw ai n rai nga ai. Madu Yesu gaw masha wuhpung wuhpawng hku nna hkrang ningnan langai mi hpe e shapraw nna, hkye hkrang la ai lam hpe e hpang wa sai. Dai gaw simsa ai hte tara rap ra ai wuhpung re. Ya, Karai Kasang chyu sha ndai zawn re wuhpung mungdan hpe e sep kawp gaw gap lu nga ai. Hkristan ni chyawm gaw masha wuhpung wuhpawng hpe grau kaja na hku galaw la mai ai. Shanhte gaw masha a mungdan hpe e shinggyim masha hte grau bung pre hkra galaw ra ai. Hpa majaw nga jang, Karai Kasang a mungdan hpe e Yesu gaw muk shadung tawng kaba hpe e shawawm ai matsi hte e shabung da nga ai. Dai gaw, shawa hpawng hta Hkristan ni gara hku shamu shamawt nga sa ra ai, ngu ai hpe tsun mayu ai re. Tara rap ra ai shawa hpawng nga timung, nawku hpung gaw shi ra sharawng ai bandung de garai n du ai. Nawku hpung kaw nna ndau shana ai hkye hkrang la ai lam gaw, mungkan ga kaw hpang ai, shinggyim masha hpe e hkye la ai, shinggyim masha shada kanawn mazum ai hpe galai shai ya ai, shawa wumma hpe shamai shatsai ya ai, hkye hkrang la ai lam gaw, mungkan ga na tara rap ra ai shinggyim hkrang a myit mada ai kumla re. Rai timung, mare ningnan gaw shinggyim masha ni shakut shaja nna byin wa ai n re, anhte lu ai atsam hte anhte dang lu ai daram galaw tim, chyoi pra ai mare gaw anhte a mabyin masa de sumsing lamu na yu hkrat wa ai rai nga ai. Jet ai simsa ai lam gaw Karai Kasang jaw ai kumhpa sha re. Moi shawng de na nawku hpung gaw kaning re rai ta? Kaga masha ni jet ai Hkristan ni laklai ai lam hpe gara hku matsing la ma ai kun? Shanhte gaw Hkristan ni tsawra myit hte shada da daw jau ai hpe mu nna matsing la ma ai, nga nna Mother Teresa tsun shana lai wa sai. Masha gaw nawku jawng sa ai hte sha Hkristan re ngu masat n lu ai, dai hku rai jang shut na re. Mawdaw tawn ai gawk kaw sa tsap ai hte sha, nang gaw mawdaw n tai mat wa ai, nga nna hpaji rawng ai masha Albert tsun shana lai wa sai. Bawng ring karum ai hte makam masham hkaw matsun ai gaw lata gindun let sa wa ra ai. Nawku daw jau ai hte hkaw matsun ai hte rau tsawra ai tatut bungli gun hpai ai wa gaw, tsawra ai gaw, nawku hpung a ahkyak ai bungli masum hta na langai mi rai nga ai. Lama wa nawku hpung gaw masha ni a matsan mayan re nga-sat nga-sa hpe n myit yu ai sha, hkaw matsun tik tik rai jang, num la shanhte a hkumhkrang hte wenyi, shanhte a hkum shagu a alak mi re lam ni hte shawa ra kadawn nga ai hpe hkap la nna, shamai shatsai ya ai Madu Yesu hpe ninghkap kau ai tai wa ai. Dai n re ai sha, nawku hpung gaw shawa bawng ring lam hpe chyu sha n-gun dat ai rai jang, shinggyim masha ni htani htana Karai Kasang hpe nyet kau ai hte bung wa ai. Hkristu a hkumhkrang daw shan hku nna, anhte galaw ra ai tara rap ra ai shinggyim bawng ring lam hpe mung hprai mat wa chye nga ai. Kabu gara ai shiga a shawa hte seng ai numhtet ga hpe makam masham a numhtet ga kaw nna jahka ai rai jang, kabu gara ai shiga hpe ga garan kau ai tai mat wa ai. Karai Kasang chyu sha shinggyim masha hpe hkye la lu ai. Lai sai tsaban hta Amerika mung kaw Karai Kasang hpe shamat kau ai shaloi, sut masa hkrat sum mat ai sha n-ga, wenyi lam mung sum mat ai, nga nna Wa Sara Byin Benedict 2006 ning hta shadum lai wa sai. Sinna mungdan ni bawng ring wa nga ai mungdan ni hpe karum ya ai hpaji rai nga ai gaw, Karai Kasang hpe makau e tawn da ai hta masha ni hpe Karai Kasang kaw nna tsan gang shangun ai. Shanhte hpaji rawng ai rai dum ai majaw, matsan ai mungdan ni gaw shanhte a ga hte maren matsan shangun nga ma ai, nga nna Wa Sara Byin Benedict tsun shana lai wa sai. Amerika mungdan a rit kawp tara ka ai ni kam ai gaw, kyang lailen gaw shawa a nga ngwi nga pyaw ai lam rai nna, makam masham hpe n-gun jaw ai gaw, kyang lailen hpe kaja shangun ai, kaja dik ai ladat re. Mungdan rapdaw tara rung ningbaw wa Antonin Scalia tsun shana lai wa sai. Ndai prat na matsan mayan re masha ni, ruyak shoi hpa hkrum ai ni, kabu hpa lam hpe myit mada lam, yawn hkyen lam hte myit ru myit tsang lam ni gaw, Hkristu a hpang hkan nang ai ni a kabu hpa lam hte myit mada lam, yawn hkyen lam hte myit ru myit tsang lam ni rai nga ai, nga nna Vatican zuphpawng lahkawng hta tsun shana lai wa sai, ngu ai lam ni hpe shana dan lu ga ai law. Ya matut nna, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo hkaw tsun na, Wenyi N-gun mungga kadun online tara mungga lamang hpe hkap madat la ga. Hkristu hta tsawra ai hpunau ni e, shaning shagu November shata hta Inlung Ningnan sha poi, chyeju dum poi galaw ga ai. Anhte hpang de makam masham nli tum kumhpa gun sa ya ai San Columba a sasana ni hpe myit dum chyeju dum nga ga ai. Inlung ningnan a matu chyeju dum ai ngu ai hta jan nna, jawm myit yu ga. Chyeju dum ai ngu ai hpe anhte nga mu nga mai, law law htam htam hkam la lu ai. Ngwipyaw ai ten hta chyeju dum ai gaw htum manu nga ai. Dai hta grau nna yak hkak jam jau ai ruya ginduk lam ni law la nga ai aten hta chyeju dum ai lam ni hpe grau n-gun dat galaw ra ga ai. Amerika mungdan hta galaw ai chyeju dum nhtoi a lam kadum mi tsun dan mana, Amerika mungdan a gun san magam langai rai nga ai Abraham Lincoln gaw Thanksgiving Day chyeju dum nhtoi hpe masat da ya sai. Dai ten hta Amerika mungdan kata dinghku majan byin nna, du taw sai hkaw law la ai aten mungdan ting sak hkrung ngang garing nga lu hkra, shakut shaja nga ra ai aten hta, Karai Kasang hpe chyeju dum ai nhtoi ngu nna masat da ya sai. Anhte a sak hkrung lam mahkra gaw Karai Wa kaw na re, shi hte sha sen ai ngu ai lachyum rai nga ai. Anhte mung ya aten hta, ruya jam jau masan ai, myit kaji myit daw hpa lam kaba hte hkrum ra ai mungdan dinghku maja byin nna, masha shada da sak hkat ai, bawm ai jahkrat bun ai, dum nta ni hten hkru mat ai hte, kaga n chye tsun dan ai machyi hkrum ai lam law law, anhte hpe dip shingdan da nga ai. Dai zawn re ai aten hta, anhte hpa majaw chyeju dum ra ai ta? Hpa majaw chyeju dum poi hpe galaw ra ga ta? Anhte dum nga ra ai tengman ai lam ni gaw, langai, chyeju dum chye ai myit hpe anhte sharin la ra ga ai. N rai yang, anhte a myit masin ni hka hkup ai hte hpring nga na ra ai. Lahkawng, chyeju dum ai myit hpe anhte sharin la ra ga ai. Dai n rai yang, anhte myit daw myit hten ai hpe sha hkam sha ra nga na ra ga ai. Masum, chyeju dum ai myit anhte hta n rawng nga yang, tinang akyu hpe sha machyu ai hte sai mazut ai lam sha, myit karaw lawan hta kaba ja wa na ra ai. Chyeju dum ai ngu ai hte seng nna, mabyin langai lahkawng hpe tsun dan yu ai. India mungdan shara mi hta gaida jan langai mi nawku jawng chyeju dum poi de n-gu alu kumhpa law law sa jaw ai. Hpung-up wa jau gaw ndai gaida jan matsan ai hpe chye nga ai. Gaida jan hpe san ai, hpa majaw dai daram law ai n-gu kumhpa sa bang a ta? Gaida jan tsun ai, nye kasha machyi ai, shi bai mai wa jang, Karai Kasang hpe kumhpa kaba hte chyeju dum nna ngu nna ga sadi da ai. Wa jau gaw bai san ai, shi mai wa sai i? Gaida jan htan ai, n mai ai, lai wa sai, bat lahkawng hta n nga mat sai. Rai tim, shi ya Karai Kasang a sumsing lamu na nta hta ning ngai nga sai. Dai majaw, shi a matu chyeju dum let ndai n-gu alu sa jaw nngai, ngu nna bai htan ai. Anhte yak hkak jam jau dik ai aten hta pyi, Karai Kasang hpe chyeju dum ra ga ai. Anhte hta byin mabyin yawng gaw, shi Karai Wa hte seng nga ai. Shi a majaw hte shi a matu anhte byin wa tai wa saga ai. Now thank we all our God, ya anhte ni yawng Karai Kasang hpe chyeju dum ga, ngu ai mahkawn hpe hpung-up Martin Ringgan Ellenbogen ngu ai wa ka tawn ai. Dai mahkawn hpe Madu a shaning 1600 hta ka da sai. Dai ten hta Germany mungdan kata shaning 30 ning majan byin nga ai aten rai nga ai. Dai majaw, hpyen majan koi ai ni yan kaput bang wa ma ai, hku wa wa nna, malu masha grai taw ai, ana zingli kaba a majaw, lani mi hta masha 4500 daram si mat ai. Dai hta shi a madu jan mung lawm wat ai. Rai tim, shi myit n htum n daw mat ai sha, ya anhte ni yawng Karai Kasang hpe chyeju dum ga law, ngu ai mahkawn hpe ga shalat dat wu ai. Dai ni du hkra, dai mahkawn hpe anhte naw mahkawn shagrau nga ga ai. Mungkan gaw n byu n dawng ai myit hpe gat hkai shabra nga ai aten hta, shi gaw shi a myit hpe Karai Kasang a tsawra ai hta bang da wu ai. Mungkan gaw grung ai ngarai wan hte hpring nga ai aten hta, shi gaw sumsing lamu hta kamsham wu ai. Anhte mung dai kasi hpe la mai ai n rai ni? Anhte a Myanmar mungdan a masa mung ngarai zawng grung nga ai n rai ni? Rai tim, dai ni gaw nawku hpung a nawku daw jau shaning hpan jahtum labai Hkristu hkawhkam a poi nhtoi mung rai nga ai. Shi Madu gaw simsa lam a hkawhkam wa rai nga ai. Anhte si dim, hkrung dim, pyaw ai, kabu ai, yak ai, yawng ai lam mahkra hpe shi Madu a lata hta ap tawn da nna, galoi mung kabu gara mahkawn mangwi let chyeju dum nga na sut la nga ai law, yawng hpe Madu Karai Kasang hkawhkam wa shaman ya nna, simsa ai hte bau sin ya nga u ga. Ya machyu nna, Sara num Julia Ndawng Ja e shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yung ngwi shi wang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yung ngwi shi kumhtung seng ra mahkawn dai, sumsing kumhpa ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Sawbung jawng aseng, Mangwin San Patrick nawku jawng, Pungling Dinghkru mare kaw shanu nga nna, ya tai Miwa mung Hpujan kaw du nga ai, Teresa Maje Hkawn Nan kaw nna, RVA magam gun nga ai wa jau hte mama, sasarama ni yawng hpe ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, myit dum shakram dat ai hte, RVA shiga hpe hkap madat la nga ai ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai de madat hkam la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai jawng aseng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan kaw nna, ja gumhpraw tam shakut hkawm nga ai tsawra ai kasha, Nu San Lung hte lasham naw mai yan nau ni, Marip Seng Raw Htu, Mary Seng Nan, Aning Bawm Lui ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte man ang ai, galaw ra ai magam bungli ni hpe awng dang ai hte galaw gun hpai lu mu ga, akyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Palana Jaw Ginwang Rosna kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Tingshung kaw du nga ai, Ana Tingrin Lu Awng kaw nna, Waimaw Jaw Ginwang Sut Yang kaw shanu nga nna, lai wa sai 2014 ning aten Madu hta yup pyaw mat wa sai, Chyinghkai Nu Maria Jap Kaw Ing a wenyi, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ning ngai nga lu ga, ngai kasha myit dum kyu hpyi ya dat ai hte, ngam nga ai anhte dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mi ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Pangkak Jaw Ginwang, San Francis Sara Ninghtawng, Hkanan mare kaw shanu nga ai, Sara Nu Monica Hpau Yu Lu Mai kaw nna, ginwang up wa jau Luka Hpa Tu Shan hte, Mai Ja Yang ginwang up wa jau Paw Lahpai Awng Dang yan, ngwipyaw hkam kaja ai hte nawku hpung masha ni hpe, wenyi makam masham lam, hpaji lam shagu hta kaja dik ai hku, woi awn sa lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Sara Nu Monica Hpau Yu Lu Mai hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, sumsing kumhpa ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. San htum ai na a mungga, htawm tsun na lit nan rai na, sumsing shabrai matu jaw nga na sai. Ru ai yak ai lam, law la ai rai ta? Madu a nsang mi yang tai nga yang, myit ni simsa shatai lu hkra, n hkrit n kang na matu, shawng lam de sha, htan htum ai na a mungga, htawn tsun na lit nan rai na, sumsing shaprai matu jaw nga na sai. Sumsing shaprai matu jaw nga na sai. Sumsing shaprai matu jaw nga na sai. He, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen gaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-54777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.